Mataræðið hefur eins og hreyfingin breyst mjög mikið á síðustu áratugum, eins og Magnús Skefing stofnandi Latabæjar þekkir vel. Þá þarf maður að hugsa í Hagkaup til dæmis eða í stórverslunum bara almennt. Í þessu stórverslunum það 50% afsláttur af selgeti á nammi bar, svo kölluðum. Það er heilt gangur af selgeti, sko, sem kemur bara alveg eftir öllu. Og þá spyr maður sig, sko, ef þetta 50% afslátt af selgeti einu sinni í viku, veitum við, er þá svona gríðalega álagning á selgeti? Eða þóli það? Akkur má þá ekki vera á sama tíma 50% afslættir að grænmeti? Það er náttúrulega rosalega erfitt fyrir okkur sem neytendur að fara út í búð og þar hálfu lítri af kók, nánast sama verði og 1 lítri. Og 1 lítri á næstu sama verði og 2 lítri. Ég held bara að við höfum minna frjálst val það hvernig við lifum heldur en viljum vera láta. Maður stillt upp í stórmörkuðunum til þess að maður sjáu fyrst það sem óholt. Það stillt upp sælgæti í augnæði fyrir börnin. Það á endanum við kassan þar sem allir koma þegar orðnir svangir. Það sælgæti, það til dæmis ekki grænmeti. Nammipokar hafa stækkað, súkkulaðistykki eru nú mörg fáanlegi extra large og flöskur undir gosdrykki eru stærri en áður. Jafnan lækkar verðið eftir því sem magnið eykst og niðurstaðan svo að sykurneysla hefur aukist gríðarlega. En öll verðum við að borða og óhollur matur allt í kringum okkur. Þess vegna getur baráttan við að stjórna mataræðinu verið þrautin þyngri.